Үтүө күнүнэн. Бу нэдиэлэ бүтүүтүгэр бээтинсэҕэ Трамп ультиматума бүтэр. Дьэ тугу санкциялыыр, ол хайдах дьайарын туһунан кэпсэтиэҕиҥ. Бука биһигиттэн ити ньиэп атыылаһар дойдуларга силбиэтэнээри оҥосто сылдьар. Ол төһө охсуулаах буоларын Трамп бэйэтэ даҕаны билбэт үһү. Баҕар охсуулаах буолуо диир, баҕар суох диэн Трамп журналистарга этэн турардаах. Дьэ кимнээҕи сөһүргэстэтэ сатыыр эбит диэҥҥэ маннык. Бу Россия ньиэбин хамаҕатык үс улахан дойду атыылаһа олорор. Бастакыта Улуу Кытай. Ити былырыыҥҥы көрдөрүүннэн ньиэппит 45 бырыһыанын бу кытайдар атыылаһа олорор эбиттэр. Манна бу Саха сиринэн ааһар улахан трубаннан ити биир үксүн ньиэп мантан барар. Иккис миэстэлээх индустар бу дьон ити хара уматыкпытын 38 бырыһыан ылаллар эбит. Үһүс миэстэҕэ 7 бырыһыаннаах Турция баар. Турактар ньиэппитин эргитэн урбатаннар Европаларга атыылыыр оллор быһылаах. Евросоюз тип бырыһыана атыылаһар ньиэбин бырыһыана 6 бырыһыан буолбут диэн суруйаллар. Төһө да санкциялааталлар бу 24 сыллаахха ньиэппит атыыта 204 мөлүйүөҥҥэ тиийэ улааппыт. Трамп санкцията өскөтө Кытай уонна Индия бу чугуруйдахтарына ньиэп сыанатыгар тоҕо тардыан сөп. Ол иһин ОПЕК плюс сэрэххэ ньиэби хостуурун элбэттэ. Трамп бу аптарытыата түһэр кутталлаах билиҥҥитэ бу кытайдар бэйэбитин бэйэбит билэбит диэбиттэрэ биллэр. Амыарыка бу Кытай экономикаттан тутулуктааҕын били маҥнай тарыып сэриитин биллэрбиттэрэ, онтон ол кэнниттэн чугуруйбуттара. Ол иһин дьэ ити хайда эрэ аптарытыата түһүөн сөп диибин. Индия хайдах буолара буолла диэн боппуруоска бу дьон билиҥҥитэ тыла-өһө эмиэ хайда эрэ ылыммат курдук эбит. Хайдах бэйэбит мутукпутун бэйэбит кэрдиниэхпитий диэн быһаччы эппиэттээбиттэр. Ол иһин бу Трамп кыһыйан абаран Индия икки, Россия икки экономикалара хайдах да буоллун бу атыыбыт эргиэммит улахана суох үөдэн да түгэҕэр дьүгэлийдиннэр диэн суоһурҕанан суруйда. Ол аата Индиялар Трампка бэриммэтэхтэр быһыылаах. Онтон ити киитэрэй Эрдоган тугу гынара буолла диэн ыйытык биллибэт. Биир курдук кини Америкалыын ылсыан-бэссиэн баҕарар, иккис курдук Арассыыйаттан аһаан-таҥнан олорор. Чугуруйдаҕына бу киһи чугуруйуон сөп дии саныыбын. Ол эрэн Индия, Кытай бэриммэтэхтэринэ бу киһибит эмиэ ол диэки иэҕиллиэн сөп. Кытай, Индия, Бразилия уонна ити атын экономикалар Трамп хилбиэтэнэрин Амыарыка тарыыптарын бу даҕаны кымаардаан көрбөттөрүттэн ыллахха, аны Трамп кыһыйарын-абарарын аахтахха, тииһэ мууһа бу киһи хыппаабыт быһыылаах диэн өйдүөххэ сөп. Лукашенко аны халлааҥҥа эйэни бу америкалар көрдөөбүттэрэ онно Путиннаах сөбүлэһэллэр диэн тыл быктарбыта эмиэ интэриэһинэй. Бу нэдиэлэҕэ Трамп бу атаһа Уиткап кэлиэхтээх. Баҕар онно анаан-минээн ити батька ити мохсуо быраҕара буолуо диэн токкуйдуубун. Трамп туолбат ультиматумунан бу хириэйинэн чоххо анньыбакка оччотугар иһин бэттэх кэлиэн сөп. Ону Зеленскэй ити этиибитин ылымматаҕына кыһыйбыт, абарбыт Трамп батаһынан халгыаттан аме далбаатыы сылдьар буолуохтаах. Тыл барда бас барда дииллэр. Ол дьон били улуу кудаҥса курдук моойдоох баһын Америка ити Трамп бэйэтин быстынар дуу хайыыр дуу диэн бу этэбин уонна аныыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.